zikuoneka kuti kuli mpungwepungwe ku chipani cha UTM pamene atsogoleri a chipanichi ayamba kusemphana zoyankhula. Izi zazakamba ka mawu amene a Patricia Galiati adayankhula pamene amachititsa msonkhano ndipo amaikozi kudalibepo. Iwo adawayankhula izi ndipo amaikozi zidawamvekere bwino konse. If a chipani cha UTM, my reporters don't come to us and ask us kuti kumva kuti chipani mwagawanikana palibe chipani chagawanikana. We are one. Amene palibepo apapa ndiye kuti siwa UTM. Koma UTM onse ali pati ali pamenepo. Ndipo amaikozi amene ali vice president wa dziko lino la Malawi komanso president wa chipani cha UTM adamva zimene anayankhula a general secretary Mai Patricia Galiati kuzuzu pakatoto pamene amachititsa msonkhano wa UTM sizidawamvekere bwino ndipo adayitanisa ena mwa achipani cha UTM ku nyumba yawo chifukwa amene aja ndi abale athu tikayamba kukangana kenako ndikuzakondana anthu otiona ali opusawo. Ndiye ine sindikufuna zokangana ndi aliyense, sindikangana nawo, anena nyenwa sanena nyenwa. Ineyo ndikufuna kuti zimene amafuna Dr. Chilima mziko muno zichitike. Chika chimene chikundabwisa akuti hayi akugwira ndi achakwera siwa UTM. Kodi anatitengera kupita kwagwira chino ndi achakwera ndine? Hayi. Anali bwana athu ndani kodi? Achilima. Mene Achilima amatisiya. Anali ani mchani kodi? Mboma. Sopano ine iwo apita ndizikati ndachokamo. Ndikakakumana nawo akanifunsa ndi nakusiya kumene kujako. Umachokera ifa chani? Ngati wina amaona kuipa kwa zinthu. Ndife kapena ndiwo? Komanso chingachipanga makani anthuwa. Vice president amayandikira ndi president. Zimene tikudziwa ine akanakhala ena pamene asakumvesesa akanatifunsatu. Palibe ndi mmodzi yemwe amene anandipeza kuti kodi ichi chimakhala bwanji. Ayi ndingomva iye akalankhula izo. Iye akalankhula izo. Ndiye ndikuti olo anditukwane, olo andinyoze, nthawi yobwezera ine chani kodi? Ilibe. Nthawi ili ndi ine ndiyo wakhululukira, ndiyo wapempha kuti bwerani tikambe nkhani iyi pamene tikukupwetekani po ndikulongosolereni. Komanso tikamakamba nkhani ya nthiko ena yazunguza mutu. Ndiye nkhani ya nthiko ndiyikambenso mwa njira ina. Kodi nthiko umakhala nthiko fati uli munthalo? Hayi. Nthiko zinachili makhala nthiko fati walwa muphala? Hayi. Nthiko kuyika muphala ndi chani kodi? Nthiko. Uchosamo ndi chani? Nthiko. Nthiko olo muchose muphala mumutayira ukoko anthu akaona ati ndi chani uku? Nthiko. Nthiko ndine. Nthiko olo muchose muphalamo ndi chani kodi? Nthiko. Ine sindikufuna kuti tizikangana iya. Komanso tutipusa tupoera era. Kukangana kosafunika. Ndi athokoze amene ali kumene kokowo ena akumandiyimbira mafoni mofuna tikambirane. Baibulo limanena poyera kunena kuti izani anthu anga tikambirane. Kukangana, kunenana ndizopanda ntchito. Ndikamagona ino maganiza milandu tikakambirane. Moti ndiganize kuti inu ngongole mpeza liti. Inu lero mukaona Amalawi Congress Party ndi abale anu. Mukaona a DPP ndi abale anu. Mukaona a UDF ndi abale anu. A Ford ndi abale anu. Tonse ndi abale. Zimene tikupempha ine maganizo anga a president chakwera kuvomereza kuti ukuti nazoona izizi. Tichite izizi. Ekodi mbali wako uja anakamba izizi. Tizipanga bwanji? Kumene kondikulakwa? Inu pay. Inu chani? Pay. Bwana.
akakukalipirani akakutukwa nani muzungoti abale inu ndinu abale athu osabwezera akakutukwa nani akakune nani osabwezera muzungoti njani kodi ndinu abale athu. Maliza mopereka ulemu kuzimene achilimana tichitira ali yese pano akangova zina loti Madamu Mary Chilima kumapereka ulemu wapempherera wa Mulungu. Mai Mary Chilima zimene anatichitira ife achilima sizikanatheka apo panda mai Madamu Mary Chilima amene chakuwapa saulemu osachula zina lawo pa zinthu zopusa osachula Chilima pa zinthu zosakhala bwino tiyapase ulemu Madamu Mary Chilima not only ku UTM kwa muziko lonse ndi madamu amene ayenera kupasa jani kodi ulemu kuchali chiti zipita kusikiti tizipita kuti tikati tutukwane mzimu wera ziti ai usatukwane ukamapemphera ukatutukwane iyai usatukwane ndibwereza mosiriza ngati uli Kristu walowa ndale usakale fisi kalabe Kristu ngati uli Islamu walowa ndale usakale fisi kala janso Islamu. Social media yasanduka platform ya satanaso ndina kulaza bwino wina pinda azipinda koma inuyo mukhale pansi kumapemphera dziko lino linalengedwa kale likupita kwawo. Mulungu anatilenga tikhale daliso kwa wina ninzache timwalire paradizo kapena kuti kujehena. Inu mufuna kujehena? Mufuna kuti tipangeza bwino tiakonde onse ndi adani omwe. Ambuya kudaliseni mukakale panthunzi kuti tisazikane. Ambuya kudaliseni. Ndipo siti kufuna ni mmozi yemwe kuti achoke tose ndife ajani amodzi tupemphe ni regional governors madareba kwera 5 kumanzerera kuma ino kijani tizana na ku convention makamba nao a vice president azikono la Malawi anali vice president wa UTM pamene anali vice president wa UTM kinagomera boma ndikumpasa kukhala vice president wa zikono la Malawi ndiye iwo ndiye president ya UTM koma ngati apita kubama ko zili ndiwo zipanga za chani tizana na ku convention koma ife amene wagwira ntchito amene zikuyendera dziko 2024
ife UTM tifuna tichite empower ndi manifesto athu amene tili nawo kuti dziko la Malawi likhale lozalira pa yokha. Atha kunena kuti mmene zakhalira buledi, mmene pakhalira mafuta oyendera galimoto, mmene zakhalira za ma basic needs, ndi mmene anthu akulandira ndalama yawo atawerengera ataphatikizapo ndikuonjezera 10%. Sisi kugulizana kutali kwenikweni. Anthu apa ntchito ndi anthu amene sagwira ntchito sakuyisiyana. Akuona ngati onse ndi chimozimozi. Amene wagwira ntchito azisiyana ndi amene sagwira ntchito. Azikhala kuti munthu ali ndi ndalama zotumikira pa khomo pake. Munthu amene agwira ntchito akupita kukapempha ndalama yolipirira lendi kwa munthu amene sagwira ntchito. Zili bwino? Malawi sitifuna tikhale osauka mpaka na kalekale. Koma chonsecho Hosea 4:6 ananena kuti anthu anga akufa chifukwa chosatani chosaziwa. Koma ife a Malawi, ife a UTM, tabwera kuti tizikuwuzani chimodzi. Ineyo ngati Secretary General wa UTM, kwa ine ndikukuyanjanisani nonse kuti tonse tiyendere limodzi. Inu ama reporters musazafunsanso kuti UTM ndi iti. Amene mmakamba nawo, a Vice President aziko la Malawi, anali Vice President wa UTM. Pamene anali Vice President wa UTM, chinagomera boma ndikumpasa kukhala Vice President wa ziko la Malawi. Ndiye iwo ndi a President a UTM. Koma ngati apita kuboma ko zili ndiwo azipanga zachani? Tizaonana ku convention. Koma ife panopa tupanga zachani? Za UTM. Ndiye zandeu ife sitikufuna tiyeni tonse tiyendere chani? Limodzi ngati anthu a UTM. Zomafusanaso mafuso antopola sitimakufusani chifukwa ife ndi achani? A UTM. Ena ali kubomako kufuna kuti mwina alandirepo zawo, anagwira ntchito yapwitika zikomo kwambiri. Koma amene anayamba ndi SKC ndi amene ali apawo. Kwa Alliance tinene mawu omalizira ndisana azuse kuti ndikuonesereniso mulendo wina amene tamulandira. Kwa Alliance kunali zipani ziwiri. Kunali UTM ndi MCP. Onabo chakufa onabo Enoch Chihana anali mboni yosayinira ya UTM. Honorable Dr. Joyce Banda, former president, anali mboni osayinira kujani MCP. Ndekuti kwa MCP ko ena ose ngati Enoch Chihana wachoka, ndekuti tela lako la galimoto la kumanzere la tani limenelo lachoka. Leroso amene mamusayinira anali SKC UTM. UTM yachoka ndekuti tela laso la kumanzere la kumanja so la kumanzere la kumbuyo la tani. Munaiona galimoto yokwenda jambali ni magalimoto ambali mawili ambali imozi. Sobola tinene mawu awo. Ino amene mukumanena za Alliance, mwina ena sima za Alliance nali jani. Inali nkhani yakuti 5 years yachakwera, 5 years yajani ya SKC. 5 years sana kwane, 2021 anayambiratu kunena kuti iwo ayimanso. Pamene Alliance inalipo? Chifukwa cha khalidwe limeneli, ena aliwonse angu akana amene alipo ndo amene anayitanidwa kuti akaje nawo kusadaka, akuja nawo sadaka samalesa, tiyeni muje nawo sadaka kamuzikhala awiri kamodzi, mukaja sadaka yo mukakhuta mutipeza, mutenga miphika mukasiye muphika mukhamusala chani. Koma ifeyo a UTM tili pano kuti tonse timangane tigwire ntchito limodzi.